Sai-sai ajak kéweh pidan dugas pinasa. Dadi anggeh-anggeh lantas jani punggawa dini di Puri Béda Ulu. Né, bekenal kita ini. Nyén naké sing depan. Wah. Lén kenyem ciné. Mancung nyén naké sing demen. Bang tongos ané melah nyaman aja jadi. Nih, sing kéto lah. Awang cang keneh ciné. Hah? Yén cara ciné mamarek jani dini di purian kéto. Hah? Maan nasi, nasi dulén dah, jani pidan kan nasi apa, jagung kan dah. Petugas di désa to jani mamarekan di puri, Déwa Ratu, kadi rasa sing pegatan bakal pesekan. Tuh, saja lah. Nyén naké sing demen. Man. Uli panganggo sinah iraga bakal kapica. Uli né madan raja, raja apa, raja, raja masih sekolah. Itu melah anak mamarekan di puri. Itu orang ci melah kan itu ci layah pasang ci kan. Terus sing cara jani apa dan bonus apa? Adi Semara Wimba ini. Mapané jani adi suba né madan sinalih tunggil. Punggawa dini di puri Béda. Kénkén ja anggah ungguhing dadi. Paman. Yéning inggih punika, banget pisan titiang mapinunas. Mangda sida ya titiang mamargiang swadarman titiang dados. Itu masih paman ngajak aku. Titiang. Mapan iya nyaman pamané swasta. Suba né madan sinalih tunggil punggawa dini di puri Béda. Né jani sing dadi paman ngajak dua capah. Papining iya swasta. Nawak, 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 Gusti. Mangkin napi patut titiang matur ring panyaman titiang sané sampun nganggehang punggawa sapunika mangda kaluar. Patutné mamekel cai ngajak dua. Papining iya Semara. Mamekel jani kan. Aja mekelé gitu, aja. Mekelé? Ah. Sing dadi ngawah-ngawah. Nah, tadi Semara. Né jani lakon setrine. Sinah itu adi lakon uruk ini. Dados siji anggah ungguhing dadi punggawa dini. Inggihan sarwa mapepanahan lan sarwa senjata. Mangda ati. Titiang matur suksma banget. Ini punika. Itu masih paman jalan. Nah, jadi, paman jalan. Lan apa? Ayu bagia kén Ayu déwék. Ngayah dini di tetamanan. Béda uli. Bilih-bilih ningalin sarwa sekar mempeng mabunga. Apa buin mabumi ngelikur. Ento subané mawinan déwék tiangé liu. Dadi pangayah dini di puri. Mawawah-wawah saja pasuécan sané tampi. Ento subané mawinan déwék tiangé naung dadi pangayah dini di puri. Apa buin pasuécan Ida Agung Istri liwat pesan tekéning déwék. Wéh, wéh, Luh. Nggih. Mbok margayang mati. Suba bilahang mbok ngalih-ngalihin di Luh. Ngalih mbok di Bancingan, sing ada. Ngalih mbok di Mrajan Agung, sing masih Luh ada. Tau-tau suba dini ngalih mbok di Luh. Mbok margayang mati. Kéngkén, Luh? Ada mbok paling ngalih déwék tiangé. Kadén mbok suba nawang. Swadarmané iraga dini dadi pangayah di puri. Pamuda mbok buin paling ngalih déwék tiangé. Né Luh sing nawang, Luh. Jajahin mbok, Luh. Memang anak, Luh. Yén muani limang jero, Luh. Sing ngidang ngalih pikiran Luh. Luh, kéngkén mbok margayang mati. Bebas mbok sanget ngajeng déwék tiangé. Jelé, melah, pamasing mbok ngelangi déwék tiangé, Luh. Kéngkén, Luh? Tiang masih amat dengan kecikekan mboké. Mara ila nawang mbok jegég, Luh. Kenyem-kenyem mara orang jegég. Tuh, suba mbok, né mawinan tiang anget tekéning mbok. Né nak sing nganggep, Luh. Boleh, né. Iya, oke, Luh. Nah, tuh, suba mbok. Badan. Tawang mbok dadi keneh I Luhé. Keneh kéngkén, Mbok? Keneh anak ené nak sing nawang, Luh. Bes muni jegég I Luh. Sinah, Luh, adané alé-alé I Luh dini. Né magenep satuan, Mbok. Magenep runguang mboké. Sajané, ené nak sing nganggep, Luh. I Déwa Ratu Agung jegég sajan, Luh. Nah, jani suud mundur, Mbok. Né buin to mantan. Mbok kadén mbok suba nawang. Swadarmané iraga dini dadi pangayah di puri. Melah jani iraga. Ya. Jangan, Luh. Iraga, dini pangayah puri, inget tekén swadarmané iraga. Pang sing iraga bisa mapayas, gitu. Pinané iraga ngaturang soda ngajeng Ida Déwa Agung Istri, satondén itu ada. Ampang suba pragat kén iraga. Lah, maturang soda, maturang istri, lah, jadi dagdagan, lah. Sing ja paica kén luih-luih. Men? Kéné luh luih-luih, masih. Luh apa pengaman lu? Yén pengayah kéné jegég. Yén kéné luh pantun. Oké, luh. Ada pantun, apa? Kereta tanpa atap berhenti di atas lontar. Artinya kan? Ini mata yang menatap, kenapa hati yang bergetar? Bensin atas. Bani jaga. Ini aja bani. Loh. Loh. Beli nenek lalu, lalu. Yang mana? Nih, aku yoso nih. Kéngkén. Kucuk nyangkut, nyangkut punya nih. Sing ayo. Itu cakor nih. Iya. Tapi itu jangan loh. Yén sing kéto, halus nanti. Oké, kan tengah jero. Oké. Kamu jero, malu nak sing kenal. Jero. Jero. Wéh, Beli. Usan lo. Jani jero. Cek magenap orang, Beli. Apa yang not pecah itu? Not kecil. Hah? Bunga mitir kembang. Seken nih, seken nih, bahasa banyak mati berkembang gitu nih. Kéné, kéné. Yén begitu, oké, bahasa pekené apa? Jero, jero anak istri. Oké. Sira pesengané alus gedé, Pak, wis. Oh. Jual bungut di kloset kan? Jero, jero anak istri. Sira pesengan jero né jero. Menapi jero anak lanang. Ah, sira pesengan jero né jero. Beli dek tawangané lantang. Apa né bawak? Iya, matakon lantang né bawak. Hei, jangan matakon gitu sih, susah gitu. Nah, ada, ada. Oh, ada tuh, Nana. Yang ané lantang, lo. Yén ané lantang, Margayawati. Yén ané bawak? Margayawati. Apa ya beda? Yo, bedané si Duri. Iya. Raja. Yo, kan beda. Gimana ya, tak kancah sing itu deh. Kéngkén. Cara ada anak Jawa. Tadi itu? Iya, raja rumah itu. Nyén. Mbak Wati ada anak Jawa. Oh, patuh berarti. Hah? Yo, cang duren rumah cang tuh. Hah? Nak Jawa artinya tuh. Iya, ada anak. Tumwati. Cacing gitu. Yo, tak mau bikin sih, cacing sih gitu. Ah, tuh. Lu nak Jawa, lu. Bener, Beli. Yang mula nak Jawa. Panjak tatadan, mulih Jawa, yang Beli. Nih, nih, yang cara dagang jamu di jalan-jalan. Eh, Beli, mana, Beli? Nah, sebentar, Beli. Ini bagus tuh, Beli. Eh, isin, Kak. Boleh, boleh. Punggawané anyar tuh, Beli. Nih, pesan sama lu. Punggawané anyar tuh, loh. Bener, yang lama tuh. Nih, punggawané anyar. Minta balik kekirangan mengkali bangkit sampun bangkit. Nih, yén tiang niku cek lelok ati. Béh. Halus aja. Ngiring, ngiring, tampakin, ngiring, ngiring. Tuh, nak bos tongsok, nak, nak. Jeroan. Mangda nénten titiang jumah. Pengayah anyar niki. Sampun titiang uning jeroné niki, Pak. Ini mangda nénten titiang kasuruh. Weruh ring rupa tan weruh titiang ring. Sapa sira? Inggih, Beli. Titiang sampun uning ring ragan Beliné. Titiang sampun miragi orti, Beli. Beli punggawa sané anyar, sané mawasta Semara Wiwanda. Mapidaweg titiang, Beli. Wastan titiang Nogati. Titiang saking Kintamani. Beli Kintamani, Beli. Nika wénten semeton nika. Ning nika kéto nika jirada. Tak beli ngelah masih kenangan itu di Kintamani. Pamekas itu di désa kuno. Sedeng melah masih benani wana. Ini lah, tapi ini yang tadi, ini mau ini di puri pedang ini. Inggih. Yén kadi asapunika, ayo Beli. Saparina kanggo untaran Beli, sané uningayang titiang, nika sané dadi aturang titiang pada Beli sami. Nah, nyanyi dulu. Ini beli marem. Kawéntenan beli ini. Rasa angob beli ngantenang ka taman. Mirip aku. Sayuwakti, Beli. Gedé selem tuh. Cie, sing gedé selem. Tubuh karang, Lem. Ayo, terus ngajak kamu. Kéné tingkah anak mabarakan di puri. Hah? Semara Wimaji. Koné rasa nang ada asasih cai mabarakan dini, suba wané makan malemes. Panyeroan Ida Déwa Agung Istri, sada mai ka karang keputren cai. Héh, bébék kuping ci danu dodone nah. Dadi kadi rasa cai, ané mara mamarekan di puri. Waké, setepak pandan wadon, sing taén, wané naga mai ka karang keputren. Lepasang, panyeroan Ida Déwa Agung Istri. Samatra nénten wénten manah titiang, jaga lepas ring swadarman titiang. Napi malih titiang lepasang anak dukun. Nah, makelid peci jani, tualé inget tengah. Yén ping ladere mati kuat, yén waké nolih cai mai, wanen ka karang keputren. Nglemes panyeroan Ida Déwa Agung Istri, yén sing belah masjid ini ban waké. Nah, tadi banci nih, dalane swadarman ci lagi mana? Jadi kita bicara sama pamit. Hah? Loh, loh, lagi. Bener sing ja ngabis anak tekén ukudan I Luh, I Luh. I Luh nampénang lantas nyén anak muani. Pang sing I Luh ngraosang ngegeh dini di puri. Kéwala yén dadi benbenang ngidih, Luh. Apang I Luh nuréksang anu nyén kasujatiané anak muani ané ajak I Luh ngraos, Luh. Inggih Gusti Patih, matur sisip titiang Gusti. Sané wau titiang ten maha kacunduk riki sareng Semara Bima ring sawewengkon puri, Gusti. Sang-sang ento suba bena, morin ukudan I Luh, apang I Luh pariyatna, Luh. Luh. Luh, Luh, Bakti. Bena nak sujatiné pedalem tekén ukudan I Luh. Pamarga lantas dini di Karang Kemitrén. Yén alih deh, buat nyeleg I Luh. Tekén gaén I Luh dini di puri, nyemak gaé ané daki-daki. Sing nyak adung, Luh. Yén dadi ban bena ngidih kén I Luh, lan bareng jak bena di Karang Kepatih. Nawegang titiang Gusti Patih. Sungsung suwun titiang ring Gusti Patih. Ring pasuécan Gusti Patih. Sungsung suwun titiang ring siwa duaran titiang Gusti. Sakémaon banggiang mriki titiang ngayah ka tetamanan di puri. Duaning titiang sampun raket rumangket mriki sareng pangayah sané tiosan, Gusti. Jalanan suka malu lo. Kalau yang mengatakan yang dia akan telah merasa kon diri yang benar, orang yang sampai dia benar. Benar suka dia, lah kamu tak dengar iya itu di kalang kepembesan. Inggih, Gusti Patih. Yén kénten, mangkin titiang bisa mapamit, nuwun. Nah, yén kéto, lah, jalanan kalau kéto, sudah itu. Cingkol kita kita dua. Selamat tiang punaki niki. Sudah kena ke. Jangkring, Bos. Eh, Pi. Ini dah lumayan bener nih. Pi, Bos. Pang bakat dia di Nogati, kéngkén di carané. Pang ada né membantu di jalan kepatih apa dah orang cai. Terus? Yén idang dia bener makatang di Nogati, dia tadi rasa sampun di nagih gitu. Satu rumah sih, campur ada bunga, bunga. Nah, ya, mengganti tadi. Mengganti. Aku mengganti Bang Prado. Oh, Prado betul deh. Ada kaleng cek tumpuk aja gitu. Oh, kaleng cek. Ada. Udah cilio nang raos. Ini yang bener kudu ya. Terus, terus, terus.